Mlangizi wamkulu wa boma pa zamalamulo Athabo Chaka Kanyirenda wati sangayikirepo mulomo pa za tsiku nthawi yomwe mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera akuyenera kusankha wachiwiri wawo watsopano. Anyirenda ati amayenera kulandira kayi chilolezo asanalankhule zilizonse zokhuzana ndi boma. Pali kuwerengera kosiyana pa masiku 7 omwe Achakwera akuyenera kusankha wachiwiri wawo kuchokera pomwe dziko lino lidataya a Saulos Chilima. Mtsogoleri wa bungwe la maloya mdziko muno a Patrick Mpaka ati Achakwera amayenera kusankha wachiwiri wawo kuchokera pomwe dziko lino lidataya a Saulos Chilima. Achilima ndi anthu ena 3 adamwalira pa ngozi ya ndege mu nkhalango ija ya Chikangawa. Koma kumbali ina ya MEC Achakwera asankha Annabel Mtalimanja amene anali lawyer komanso judge wa ku High Court. Iwowa alowa m'malo mwa Achifundo Kachale amene anali wamkulu wa bungwe lija loona zisankho la MEC. Mphekesera zikumveka kuti Annabel Mtalimanja ndi mwana wa John Tembo, koma mukafukufuku wathu tapeza kuti izizi ndi zosasimikizika kwenikweni chifukwa John Tembo anali ndi ana 3: Chimwemwe Dudu, Junior John Tembo komanso Madaliso Tembo. Choncho ife sitingaya kambe zinthu zoti zilibe maumboni kwenikweni, unless zikhazi ndi maumboni tikuwuzaninso kuti munthu ameneyu ndi makamaka ndi ndani makamaka Annabel Mtalimanja. Komano so far panopa ndithu information yake ili yobisika kwambiri chifukwa even kukamba zokhuzana ndi background yake ngati bambo ake ndani onse olo kuti mupange search sikuti information imeneyo ikupezeka. Imene ikupezeka ndiyoti anabadwa chaka ichi ndipo anapita ku skulu iyi komanso ndi zaka mwakuti komanso yeyo ndi judge. Komano zina kuposa pamene popo information imeneyo kulibe. Ndiyeno zikomo kwambiri guys, tiye makunyadirani sitifuna tizikupatsani update yoti yopanda kutsimikizika kwenikweni. Zikomo kwambiri.